Oi, puas hati. Puas hati. Saya sangat puas hati. Punya pergi macam mana? Dia punya pergi pick up. Sedap. Bunyi? Bunyi sangat-sangat yang memang saya carilah. Saya tak nak bunyi kuat sangat, tapi ada bunyi. Sebab kereta pertama dulu saya buat Myvi, dia sangat terbaik. So saya datang untuk kali kedua, buat untuk kereta lain pula. Kita kat mana lagi sekali bang? Kita orang dekat LEPAK EXHAUST JALAN IPOH.